Oke baik, satu temuan selalu kembali dari tim penentuan. Saya horas maho, sidoli lomi hasian si. Sonang rohami dengan siang gule odo sude pagi doan mosale lengo asal mabowi ho para nata boa sama ito duko marura toki di segai honoro haki holan alaniata gabe mubaro hami hacik nai tambai dan mo cuma percuma doi asia boy hot papadarata sama ito duko marura tonoke di segai horono haki holang alaniata gabe mubaro hami hacik nai pambai dan mo tua tulus dicinta kini alai nang pesongoni hujalono dengan unang adong bebada di tanah rusa dari doi dan boi ho parpanata jala saya horas maho sidoli lomo lupa hono punana maho siang bagas wonge usa dari doi dan boi ho papadarata usa dan boi ho parpanata nasi ganak